ketemu lagi di Muncuang Padusi. Yeay! Wuh! Kita udah 1000 tahun tau nggak ketemu. Ya, tapi kurang semangat juga sih. Bah tuh. Ya, karena di rumah nggak ada tujuan gitu kan. Oh, ada tujuan. Harusnya biasanya orang nak karena di rumah-rumah sih banyak beribadah gitu. Iyo, den memang banyak ibadah gini nih, ibadah siang. Lalok maksudnya. Iyo. Den nan den suko dari Ramadan tahun ko, bibia den ndak kariang doh. Batul. Karena kan ndak banyak kegiatan di luar, ndak berpanas-panasan, ndak banyak ngecek gitu ha. Jadi Tapi tetap lo ngecek ini. Tapi kan jarang samo urang, jadi bibia den tu ndak kariang doh gitu ha. Jadi den kayak suko se gitu. Biaso dulu melalang buana siang-siang kan. Iyo. Kini nyo kalua se. Nyo kalua se, pikia lu. Beli baju rayo nak kalian? Ndak ado baju rayo doh. Apo yang ka dibali? Ndak ado ka dibali di rumah. Iyo, rayo solat Id se tah baa bisuak ko. Tapi pemerintah ado juo mambuka solat Id nak. Di ma? Di Jawa Timur sinan. Oh, ndak tahu. Tapi asalkan ado persyaratan gitu. Den mikian di komplek den se sih gitu. Karena kalau den mikian Jawa Timur lo barek pikiran den jadi. Maksudnya baca berita lah. Oh, iya. Mana komplek kakak ado? Ndak. Ndak. Ndak, kami ndak ado. Pokoknyo den ndak suko di rumah se doh. Benci den. Maksudnya kayak kalau ndak rayo ndak baa doh, ya udahlah den bisa mengikhlaskan itu. Cuma kalau ndak bisa keluar rumah tuh, ah, jadi kayak lelah bana tau ndak sih? Kayak di rumah buka laptop, ujung-ujungnya den buka online shop dulu, dek kau, utak ni balanjo sih. Stres, stres gitu ha. Tu kalau misalnya besok kan awak kalua gitu ha, ado yang dipikian, ado yang dibali atau apo kok sobok jo kawan gitu ha. Kini kurang semarak gitu ha. Biaso kalau ka rayo, 2 minggu ka rayo ko awak kalua, urang lah borong iko, borong iko. Ko misalnyo den kalua malam ado bali sesuatu nak, urang sepi se gitu ha. Dulu kayak semangat urang tu bali baju rayo, ndak kalua kok manga bubar urang kan. Iya, nah, gitu. Iyo, kini kalua deh. Rayo kini. Den jujur sih, biasonyo den rayo tu ndak begitu suko bana ngumpul-ngumpul keluarga tu, ndak suko bana, apa namanya. Takut ditanyo kan? Iyo, takut-takut ditanyo lah, tau lah. Misalnya kayak, "Bilo ko, manyo ko calonnyo," gitu-gitu dek kawan ah. Tu tahun kini ndak ado urang ngumpul-ngumpul doh. Ya, tu ancak lah ditanyo doh. Tapi meskipun kayak gitu, den merindukan gitu. Maksudnya, den merindukan lo pertanyaan itu. Kalau lah ndak ado, pasti wak merindukan inyo. Lebaran. Inyo yang siapa? Lebaran. Oh, iya, lebaran, iyo. Walaupun ngumpul kini ado alasannyo, "Bah, kok alun apo yo?" Yo ditunda lu, Om, Tek, dek masalah iko yo. Yang den paliang ndak suko dari lebaran tu sabananyo ciek, ciek yang paliang den ndak suko. Biasonyo kalau lebaran awak basobok tu mah, urang tu manyabik gini, "Kok den ndak dapek THR," cek den kan. Kan lah karajo mah, kan lah gadang mah, untuak ajo THR. Maksudnya kayak, den nio lo THR tu gitu ha, maksud den. Den nio lo gitu, meskipun lagi, tapi kan den lah nikah lah gitu. Den nio THR gitu. Tu kalau kini ndak ado rayo, ndak ado ngumpul keluarga, ado alasan urang tu nak magiah den THR dek kau. Kalau dulu den masih bisa mamaso-maso gitu ha. Iyo. Agiah lah, agiah lah, salembar se nak ajo doh, cek den gitu ha. Emang Kak terakhir diagiah THR tu den dapek THR tiap tahun. Tiap tahun. Tahun patang yo lo. Meskipun nominalnyo mangecil gitu ha. Mangecil. Kadang 10 ribu nah. Sabalum balaki kan. Pokoknyo den memegang teguh prinsip kalau belum menikah pasti terima THR gitu ha. Oh, iyo, iyo. Tu kini urang ado alasan dek kau jadinyo lai ndak magiah THR, kan awak ndak basobok doh gitu ha. Iyo. Kurang pendapatan wak. Iyo. Pendapatan di rumah se, di rumah-rumah se. Iyo, kini mamanduang se muko pintu lai. Jadi banci bana den jadinyo kalau THR, kalau rayo ndak basobok ko ha, meskipun ndak suko dengan pertanyaan-pertanyaan tu doh, tapi den ndak suko, den ndak dapek THR gitu ha. Ngitu lo apo wak kan? Apo sih namonyo? Hobi den manambang gitu ha, sakali satahun nyo gitu ha. Terus lamaknyo tu yo ka rumah-ka rumah urang, ka rumah kawan. Aku pernah yo. Ndak. Ndak lo doh. Teh. Teh. Makan lah kue rayo, kecek ante kan. Ndak Iyo. Makan lu, makan lu, cek kan. Kalau di Padang urang kayak iko, ai biaso di kampuang kan THR, jadi urang ka rumah agiah gitu. Kalau kalian apo, lebaran di Padang? Iyo kan, Ramadan di Padang. Oh, kakak, oh, urang Padang. Ndak udah pulang kampuang? Ndak, ndak, ndak bakampuang doh. Heeh. Kalau biasonyo kan ka rumah saudara, makan, makan, ka rumah saudara ciek lai, makan, makan, sampai libak kan. Pulang-pulang, oh, ko THR. Ah, iyo. Beko awak diagiah. Kadang awak sok-sok Sok-sok nio, sok-sok indak. Iyo, iyo, batua. Eh, apo ko? Iyo. Eh, apo ko beko? Oh, iyo, nak lah gadang, tak, ndak jadi tu. Eh, apo? Eh, jan lah ente, jan lah. Jan lah ente. Eh, ambiak lah saketek nyo, nak ado. Eh, jan lah ente, tapi baambiak jo. Iyo. Ndak bakarumuan se tangan kan masuak ka kantong. Beko lah di lua nak baru caliak barang. Iyo, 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 iyo. Itu bana tu, aden bana, Mak. Iyo, beko kadang gaek wak nak. Eh, jan diagiah lah, inyo lah gadang lah ka balaki. Tu lah tasuruik se urang tu magiah. Ndak jadi den dapek THR dek gaek den doh. Tu kadang bakasam se. Iyo. Iyo, mama aku lai. Beko lah di lua baru kecekan kan? Iyo, mama aku lai padiah se lah. Iyo. Padiah se lah, masih magiah ka anaknyo. Iyo. Masa kami ndak dapek? Iyo. Gitu. Tu lah, dek kini ndak ado urang ka rumah anak-anak tu, entah, ndak tahu yo. Beko baa. Yo, karena ndak taraso bana rayonyo doh. Kayaknyo rayo tahun kini tu ndak ado randang, lontong pop mie se. Iyo, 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 lontong. Pop mie se lai gitu. Yo, den kangen jo lontong pical lah. Iyo, pagi-pagi nak. Eh, beko bali lontong pical lah. Deh. Lapar den. Lapar. Ko siang ko banyak se pangana ko mah. Baa rayo, kalian apo yang kalian taragak bana dari rayo? Yo, kayak tadi kumpul-kumpul tu, pulang kampuang, misalnya THR tadi. Kalau ko, kan ko pertanyaan standar tu, misalnya kayak, "Ma, ko baa kok alun jo lai?" gitu. Apo kalian jawek? Kini ko atau patang-patang ko? Iyo, apo cara jitu untuk manjawek ala kalian gitu? Galak se nyo. Iyo, nyo lah ado yang maatur mantek, Om, yo. Asik. Den kecek tu kayak gitu. Tunggu se lah jodoh tu, beko ado itu. Iyo. Tu galak-galak se lah. Patang-patang ko kan umua masih bara gitu kan. Kadang yang mananyo tu, kadang ante yang mananyo tu anaknyo labiah gadang lo umua pado ai lai. Tu baa lai, nyo lah tasuruik se nyo lai. Oh. Iyo. Ado yo pertanyaan-pertanyaan yang acok muncul. Apo sobok-sobok di sepupu-sepupu gitu-gitu kan, ado ndak sih? Kayak sepupu. Iyolah. Jauah atau pasti pernah kau suko jo sepupu kau kan? Ndak lah, gilo. Ah, ya Allah, ndak ado doh, mah ado dang. Mana tahu kan, mana tahu kan? Mana tahu. Kau pernah ya, Ai? Ndak ah. Sepupu den ketek-ketek baru. Sepupu den, sepupu den lah gadang lah, balaki-laki, babini-bini. Oh. Den ndak lo pernah sih. Karena dulu urang mah yang kayak Iyo. ajang bertemu dengan sepupu-sepupu ganteng gitu. Ah, tu beko sekali rayo ngumpul tu kan Insta-storyan tuh. Iya. Apa sih? Sepupu-sepupu ganteng gitu. Biar orang tahu kayak, "Ih, cakep ya, itu sepupu kamu ya." Iya. Emang tak mamanggaan keluarganya, rancak-rancak gitu. Boleh kenalan nggak, ya? Iya, biar rami se Instagramnyo kan. Kan iko lo. Ya, mungkin kini resah dek, apo sih, saketek pulang kampuang gitu ah. Caliak ndak sih patang di bandara banyak urang apo mah, bertumpuk urang nyo pulang mah. Iya, iyo, bisa pulang loh urang-urang tu. Tapi 40 urang positif dapek yang bertumpuk-tumpuk di bandara. Bandara Soekarno-Hatta patang tu mah. Tapi di bandara tu urang tu ngecek baliak berarti ya? Cuma ngecek suhu ndak sih? Ndak ado. Tapi tetap se urang kan berdempetan. Tu kecek den baco lo berita tu kan, nyo keceknyo alah diperiksa, keceknyo itu tu cuma ini, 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 keceknyo. Cuma apo? Cuma, pokoknyo ado lah physical, apo, social distancing-nya, keceknyo. Tapi tetap se urang bertumpuk di sinannyo. Kadang Iya, sama-sama apo se lah awak, sama-sama menderita se lah awak kini kan. Iyo. Iyo. Kayaknyo itu tu emang bukan himbauannyo yang ndak ado lai gitu. Cuma urang-urang tu se yang ndak paham kan. Iyo. Tapi kan urang tu harus tahu, harus Ah, giko, awak tu ndak bisa mengendalikan urang doh. Jadi kayak, awak kendalikan se diri awak yang awak bisa kendalikan. Paham kau? Ya, tapi kan ndak lo mode tu bana urang-urang tu, nak. Jadi itu tu makin lamo se apo ko PSBB, PSBB ndak lo jalan raso den, nak. Ndak. Ndak ado, iya, ndak ado yang langgar urang. Tapi puaso ko banyak juo urang yang kaluanyo, yo kan? Iyo, banyak. Tapi ndak tahu yo, beko lebaran baa yo. Kalau misalnyo kini kau sobok jo urang yang patang ikuik di bandara, apo yang kau kecekan ka inyo? Tit, sensor yo. Apo kau kecekan? Apo yo, ndak baotak gitu nyo. Iyo, mode-mode tu lah. Iyo kan, ndak baotak sis. Baa yo, ndak punyo kuah, yo ndak punyo utak gitu ah. Alah tahu mode tu, ha, tapi tetap se pulang kampuang. Urang lain se tetap di rumah lah 2 minggu, ado yang sabulan bagai, Iyo. 2 bulan bagai di rumah. Tu ado yang kangen keluarga bagai. Ndak ado kalua, tapi nyo kok bisa gitu, ha. Apo lah beredar apo tu, ha, kama. Beko lah hilang, beko, ah, virus ko mah, pulang-pulang lah gitu. Iyo. Jadi ndak lo melarang doh yo. Iyo, den ndak lo melarang. Tapi kalau yo urang-urang rantau tu pulang, kami lo yang takuik siko. Tapi kami lo manjago di siko, ah. Kami entah baa lo siko, ah. Tapi awak ndak lo bisa menyalahan urang tu, pemerintah, baa, urang. Intinyo kesadaran diri masing-masing se nyo. Intinyo memang kesadaran masing-masing, karena nyo kalau ditunggu pemerintah, itu. Nyo tu sebenarnya imbauannyo lah ado. Bahkan kayak warning-warning apa, physical distancing. Ya, kayaknyo itu tu lah dari awal-awal corona ko ado tu lah emang jalehan juo gitu. Jadi emang kesadaran masing-masing dituntut lah gitu. Yang den paling resahkan dari sadoalah urang yang indak sekedar batumpuk-tumpuk tu adalah iko ah. Urang yang manggaleh surek keterangan negatif corona tu ah. Alah pangana tu. Di e-commerce juo galeh dek kau lah, jan se di online. Shopee, Shopee, yo lo ado. Iya. Den salut bana sih urang tu, maksud kayak, oh my God, bisa dong nyo tapikia lahan galehnyo itu. Baranyo jua 700, bara hargonyo 700-an gitu. Tahu nah. Bara doh. Ada yang Salut, salut bana den. Padahal nak, kau tahu nak di Jakarta tu untuk tes corona tu lah gampang kini. Jadi mereka tu bisa tesnya drive thru gitu, Tai. Iya, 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 iya. 2 hari setelah itu hasilnya keluar. 2 hari tah sehari setelah itu gitu. Dan memang langsung keluar gitu, karena abang den mangarajoannyo lo. Jadi kayak aneh gitu lah. Bahkan sebelum inyo pai ka sinan, mah nyo booking dulu jam baranyo. Tesnya tu sakit. Oh, iya, iya, tes lah, enggak. Tesnya tu sakit. Drive thru. Iya, maksudnya apa dites gitu, suhu? Dari aplikasi Halodoc tu ah. Kayak disuntik-suntik gitu ndak? Iya, diambil darah. Ada yang kayak masukin ke hidung. Kalau itu yang swab kayaknya mah. Jadinya tuh cuma ada yang rapid test. Rapid dan swab beda. Sistemnya. Oh, sistem. Sistemnya. Oh, sistem saya yang beda. Oh. Cara melakukan pengecekannya yang berbeda. Makanya ada dua cara. Oh. Cara tesnya gitu. Ngerti, ngerti. Padahal sebenarnya nak lebih murah lah. Itu tuh kayak 200-an gitu ha. Sedangkan kalau nyo bali surek tuh kan, Yo. ada yang 300, ada yang 700, ada yang 600 gitu. Maksudnya kayak tolonglah pakai utak kalian. Kalau ada yang ka digalehan, tolong galehan yang normal-normal sih gitu. Itu mungkin supaya bisa pulang kampung. Ado patang ko mah nyo sekeluarga dalam oto, nyo naiak otonyo ka dalam oto truk tong apa? Iyo. Iyo, tank, oh, truk anu mah. Ah, apa truk, truk oto ko ah. Oh, oto. Jadi nyo naiaknyo otonyo ka dalam, ka ateh oto derek tu. Kiro kanai. Kan nak tang Kanai razia mah. Iyo. Kalua rami-rami dalam oto. Siapa nih di dalam nih? Gitu dek polisi. Kalua rami-rami dalam oto tu. Rami. Panuah oto tu. Ya Allah. Galak den. Manyewa banyak oto. Apa sih namonyo oto yang mambawa oto tu? Totong, derek, toteng, apa sih namanya? Itulah. Kayaknya orang kaya lah, nak. Nggak tahu. Kayak ada biasa-biasa oto sih. Mobilnya mobil. Tapi bisanya menyewa tu. Yo, demi, iyo, demi. Eh, gilo yo, gilo mah, den sen ndak tahu doh. Kepikiran ya. Mode itulah orang. Beragam cita rasa Indonesia. Maksudnya kayak mode itulah cara orang untuk mausahoan bisa rayo di rumah. Padahal kalau nyo lah tibo di rumah pun, rayonyo ya gitu-gitu se nyo gitu, di rumah. Iya. Di rumah lo nyo ndak lo ado urang pai sholat id ka masajik doh. Isolasi 14 hari kalau urangnyo apo kan? Positif. Iyo, indak, maksudnyo dek nyo dari luar kota kan. Memang sih, rayo ko cuma sakali satahun nyo gitu. Cuma awak perlu sadari lo, sabananyo kalau di Islam pun rayo yang gadang tu aslinyo kan memang Idul Adha kan, bukan Idul Fitri. Cuma kan Idul Fitri ko karena setelah orang puaso, jadi mako kayak nio. Iyo. Suasananyo. Iyo, jadi kalau misalnyo kawan-kawan alun bisa pulang rayo Idul Fitri ko lai, pulang se pas Idul Adha. Iyo. Kalau ndak, pas akhir tahun, karena emang kan liburan nasional pun mah yang dibuek libur bersama tu kan dipindahkan ke Desember. Akhir tahun lah. Iyo, jadi kayak pulang se pas itu gitu. Iyo, rami. Kalau diusaho-usahoan bana kini ko lah ya. Kalau patuah mah insya Allah lah capek berakhir mah. Pulang lah rami-rami besok ko. Iyo. Itu tak do baju raya. Tapi ini bana mah itu yang den paling, den emang miskin kali, jadi den emang tak pernah bali baju rayo doh lah. Baju rayo kan iyo. Den emang galeh kain kan, nah, tu seragam hari pertamo tu ndak seragam doh. Den ndak do seragam doh. Paling warna baju-baju, dress gitu. Warna se yang seragamnyo, tapi kalau baju yang seragam warna harus apapun lah itu gitu. Mah den pakai You Can See se sholat idnyo kan pakai mukena dari dulu. Iyo, den yo lah. Pakai baju lalok se nyo. Kadang urang ndak babaju tu nak. Iyo, kadang urang pagi-pagi tu lah ancak-ancak lah badandan gitu ah. Ba make up bagai. Iyo, den nak. Pakai kaftan-kaftan ala-ala. Jadi buka mukena. Kayaknyo nak pai sholat itu ajang untuk mamanggaan bajunyo gitu ah. Iyo. Heran den urang-urang tu. Lah baameh-ameh. Iyo. Ibu-ibu tu. Sia tu. Entah amehnyo asli, entah imitasi. Pokoknyo, kalau diangkek se pas malipek mukena tu mah babunyi galangnyo gitu. Allahu Akbar se babunyi. Ha, Allahu Akbar. Babunyi. Apalagi pas sujud. Jadi kayak emang sangajo dihantak-hantakannyo tangannyo gitu. Iyo. Kalau ndak anak nyoge-nyoge galang yang banyak rami-rami tu mah. Iyo. Terserah lah dia imitasi ni, pokoknyo meriah gitu, Idul. Sholat itu urang tu meriah gitu. Biasa makanan apo yang ado di Lebaran kalian? Iyo, ketupat. Dia ndak pernah buek katupek doh. Rendang. Ado mak dia mambali. Eh, lai sih, waktu itu sakali mambuek. Dia ndak pernah buek katupek, tapi bagi kami hari raya tu adalah hari makan mie pagi-pagi. Indomie. Mie apapun, kayak mie kuniang, kayak mie. Kok mie? Ndak tahu, kayak suko se. Karena rami, maksudnya kayak mie itu mempersatukan semua orang nggak sih? Menyatukan semua orang nak luto den tu. Oh, sumpah, den lapar. Pokoknyo, sanak sadonyo sudah mandangan, mudah-mudahan sehat-sehat taruih. Basobok tahun rayo bisuak, bisa pulang kampuang, kawan-kawan. Iya. Pokoknyo kalau kini wak hadapi se dulu, tetap di rumah. Jan lupo kalau misal kalua tu pakai masker. Pokoknyo cuci tangan, cuci tangan, jaga jarak. Yang penting-penting se kalua. Iyo. Kok ado yang ka niat baralek siap rayo ko, tapi alun ado maituang ari lai. Ah, jan dikaja bana lo. Biaso-biaso se lah. Sabar-sabar se lo, iyo. Jalani se lah dulu. Urang paham lo kininyo. Iyo. Jadi kalau alun manikah, kawan-kawan lai, ado alasan. Iyo. Kau atutuik. Kau atutuik. Kami cameh lah setek ya. Iyo. Ado alasan. Nah, belum bisa papa aku bersalaman sama kamu. Iya. Iya. Deh. Kan Nikolo. Belum bisa papaku. Eh, kan iyo, Ma. Iya, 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 betul. Belum bisa papaku bersalaman sama kamu lagi, gitu. Iya. Itu. Pokoknyo, ya itulah, mode itulah rasonyo Lebaran tahun ko. Kalau kawan-kawan ado perasaan gelisah lainnyo tentang hari rayo tahun ko, bisa disampaian di komen. Dari kami, Muncuang Padusi, selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Dadah. Dadah, sampai jumpa di episode selanjutnya di Muncuang Padusi. Dadah.